Дьэ ити Дыгын тойон туһунан кэпсээммин салгыыбын. Сороҕо ити алҕас Чыҥыс диэн ааттыыр эбиппин, суох мин билигин барыта ити саха ыраахтааҕытын Дыгын тойону түөрт ойохтоох этэ диэн кэпсии олоробун. Саамай главное ойоҕо кытай кыыһа этэ. Бу Дыгыны, Дыгын тойону билиҥҥи айымньыларга хайдах олох аныгы, аныгылыы санаалаах киһи курдук суруйаллар. Умса бырах, тиэрэ бырах Михаил Ефимович Николаев олорор. Судаарыстыба тэрийэ сатыыр. Оннук буолбатах. Былыргы киһи санаата оноото олох атын буолар. Онно бу биһиги көлүөнэлэр, биһи бу ийэлэрбит, аҕаларбыт, эбэлэрбит олох атын дьоннор этилэр. Атын майгылаах, атын санаалаах. Ютубкалар иһиннэрбит билигин эмиэ олох атын дьоннор. Ол Дыгын диэн түөрт үйэ анараа өттүгэр диэн олох атын санаалаах киһи этэ. Дьэ Дыгын туох ыаллааҕый? Кини аан бастаан Хаҥалас. Хаҥаластары өрө таһаара сатыыр этэ. Хаҥаластары өрө таһааран кини дьэ бу Саха сирин барытын баһылыыр санаалаах этэ. Кини дьэ ол хаамай бу күүһэ хаҥаластар. Ону кини былыргылыы саныыр буолла. Хайдах гынан кини хаҥаластары күүһүрдэр? Хаҥаластар бары элбэх ойохтоох буолуохтаахтар. Бастакытынан. Иккиһинэн, саха сирин хаамай кэрэ, хаамай өйдөөх, хаамай ырыаһыт, үҥкүүһүт кыргыттарын барытын кини былдьаан ылар кыаллаах этэ. Ол иһин дьэ кини куруук ити ыһыахтары ыһыырын туһунан үһүйээннэр сүрдээх элбэхтэр. Бастатан туран бу ыһыахха кини боотурдары көрөр. Уонна ол боотурдары бэйэтигэр угуйан ылар. Дьэ былдьаан да ылара буолуо. Уонна хайаан да дьэ бу кыргыттары көрөр. Үчүгэй кэрэ кыыс, ырыаһыт кыыс, үҥкүүһүт кыыс, өйдөөх кыыс баар буолла биллэн турар кини чыып да диэбэккэ ол кыыһы былдьаан ылар. Хайыыр да кыахтар ол. Утары бардахсына ходоролору курдук кини кырган кэбиһэр. Дьэ бу Дыгын Тойон Бүлүүгэ гарнизоннаах этэ. Онно сэрии тутан турбута. Бу сэриитэ дьэ анаан-минээн бу Сунтаарга тиийэ Ньурбанан иҥин кэрийэ сылдьаннар ыһыахтары кэдиэннэр дьэ били боотурдары талаллар уонна кыргыттары талаллар. Дыгын бэйэтэ 40 ойохтоох, оттон кини ол дьэ сэрииһиттэрэ эҥин 10-20 эҥин ойохтоохтор. Уонна хаамай били хаххайрын чулуу кыргыттан барытын былдьаан иһэллэр. Чыҥыс хаан курдук. Онно гынан дьэ кини күүһүрдэр. Биллэн турар, бу кыргыттар эрэйдээхтэр хайыыр да кыахтара суох. Аны бу үксүлэрэ били таптыыр уоллаах буолаллар эбит. Оттон үчүгэй кэрэ кыргыттар буолуохтар. Бу уолтар эрэйдээхтэр дьэ бу кыыс кыыс илдьэ бардахтарына батыы тутан маан эккирэтэллэр эбит сатыы. Ким атынан буолуо. Ону бу тимир килиэ куйахтаах Дыгын боотурдара сэриигэ үөрэммит дьоннор оһордооҕуттан быһыта сынньааһар буоллахтара дии. Ити курдук дьэ кини Дыгын түһээни ынаҕына сылгынан буолбатах, кини кыыһынан ылар этэ. Былыргылыы. Ол иһин дьэ ити Ньурбачааны кини илдьэ барбыт. Тоҕо Ньурбачааны иччи ыраахтан ити кыра кыысчааны илдьэ барар диэн боппуруос үөскүүр. Ойох оҥостоору илдьэ бараллар, хаҥаластар. Кини бу хата оҕонньоругар түһээн түһэрбитэ, аны күһүн кэллэхпинэ биир кыыһы биэрэҕин диэн, эн аҕа уускуттан диэн. Ол иһин дьэ бу хата оҕонньоро хата ойуунан наһаа санааргыыр эбит. Ону буола бу Ньурбачаан буола ити Марха баһыгар кини ууһун бүтүннүү тигиилээх эрэйдээхтик кырган кэбиһэллэр. Ону бу Ньурбачаан эрэйдээх дьэ туос тыыга олорон куотар. Хас да күн куотар, олох куттанан били биэрэккэ тахсыбат. Онтон ити Марха өрүс Бүлүүгэ түспүтүн кэннэ биэс биэрэстэ барбыт кэннэ ити хата арыылара саҕаланаллар, хата хайата саҕаланар. Дьэ бу кыыс атын өрүскэ кэллим диэн Ньурбачаан барахсан тохтоон сынньанар, уоскуйар, аан бастаан утуйар. Ону били хоптолор тыҥыраан хаһыытыыллар, ону истэн дьэ бу хата оҕонньоро кэлэн кыыһы илдьэ барар. Уонна сүрдээҕин үөрэр, бу кыыһы күһүн кимиэхэ биэриэм диэн Дыгыҥҥа. Ол гынан баран дьэ наһаа өйдөөх оҕонньор буолан олох туспа былаан оҥорор. Мин Дыгын дьоннорум быдьаамын манна аҕаламмын дойдубар олохсутуом диэн икки удаҕаны ыҥыран баран бу Ньурбачааны маска кэлгийэммин түүнү быһа кыыраллар. Ол кыыраннар бу кыыска ыйаах угаллар, бу кыыс антах баран эргэ барыахтаах, оҕолонуохтаах. Онтон оҕолоро улааппыттарын кэннэ Дыгыны кытта тапсыбакка бу Ньурбачаан дойдутугар кэлэн дьэ Хаҥаласка хааннарын аҕалан тарҕатыахтаах. Ол былааннара туолбута. Бу хата оҕонньоро дьэ бу кыыһы наһаа үчүгэйдик таптаан илдьэ сылдьыбыта, хаас оҕотун бэлэхтээбитэ киниэхэ, кынатын харбыйбыт. Бу хаас оҕото тыыга олорсо сылдьара, Ньурбачааны кытта онно балыктыыллар этэ. Ити курдук хойут бу ыйаах туолан бу Дуоҕа Боотурдар буолбатахтар. Дуоҕа Боотурдар аты Бүлүүгэ барбыттар. Ити эмиэ Дыгыны кытта тапсыбатах Дыгын дьонноро, оттон бу Ньурбачаан диэн олох атын. Кини Мунньан Дархаҥҥа эргэ таххан баран хас да уолланар, оҕолонор, онтон бу уолаттар улааппыттарын кэннэ оттон ийэлэрэ кигэр буолла. Дойдубутугар барыахтаахпыт иҥин диэн наһаа бэс бэринимэҥ диэн. Инниэн Дыгыны кытта иирсэн бараннар Үһүйээн быһыытынан били Дыгын кинилэртэн саһыл тириитин былдьаабыт быһыылаах. Онно ол Дыгыны кырбаабыттар. Курдук баар үһүйээн. Уонна дьэ Ньурбачаан төннөн кэлэн дьэ бу ити Хаҥаластар үөскүүллэр. Малдьаҕар баар, Хаҥалас диэн баар. Дьэ бу туһунан өссө сиһилии кэпсиэҕим. Аныгыскы биэриибэр бу Ньурба Хаҥаластарын туһунан.